Aloha katsika ty fa lera mandeha. Regninao pasoa zay io andeha. Anao miambigny tragno io. Nangalagnanao tato hiasa. Tsy mahazo mikitikitiky raha hafa anao raha an-tragno ao tsisy raha hainao, anao tsy mahazo mikitikitiky. Fa zay andeha boko anao tsy mahazo miboaka. Ha, justement. Tsy amitsika mobily amy ville aty. Anao tsy mahay mitsaka aty. Koa zay mitondra anao tsy mahazo miboaka. Vandravandraky zaho tsy nahefa. Zay andeha. Tsy akadigna comme magneno telefony, taova zay tsy io. Zay tsy ho ela volagno. Losy zay. Aza digna mandiky. Aloha ika tsika. Irotio Blanco Irotio Rona del Boca Za ialano Irotio Fa ro lasa tsela eligny fa tsela ro ay fa mipody Onony ano fike